Haimena ze ibe tingchua, i lungtapenme ne namai ndikeu zie 18, bamai gu Marasam News kedeirei nsa, Chuna Times be gene pungwang gai ra de lei. Zeme Music Organisation, ZMO ne anui Zeme Assam, Manipur nai Nagaland ge lungme hangge pethâu dibe sam peichi gai lamui lei. Aize lochum Zeme Idol 2024 competition anui Zeme Assam, Manipur nai Nagaland ge heleu tewchime ramme mi tewchi talent haimena suage lia gai ze heleu tewchibe kau ramme du teintu chu gai ra hangge tariam rang gai ze lamui lei. Henai kum Zeme Idol 2024 competition gu sampui ze Let the Music Speak, peize heleu ku nune nra ku ibe ne samtew ze salo kecheube samdi kanggene tatwang gu lei. Aipau tariam ge heleu tewchibe kau ramme ne pemi hungbe tuâ ramme du ngampat dau bui de lei. Third Zeme Idol 2024 gu winner tewchilangbe gu hetu ze rangkâng 200,000 zai pakenabe ge tewchibe hetu first runners up hangge rangkâng 15,000 zai pakechumbe ge tewchibe hetu second runners up hangge rangkâng 10,000. Zai audition ge top five finalist wangme ne pakenabe second Zeme Olympic henai kum nduikeu zie 12 gene chu ze nduikeu zie 18 tingkum 2024 Zeme Muilong ria Senapati Manipur ge tatkeube ge live compete nduikeu zie 15 ge bam gu lei ze sa lei. Chagume aipau third Zeme Idol 2024 competition ge kezau ganeime âne mi zi, mi tingkum, mi bamme bam nai michu helam dau duibe phone number ndikeu zie 20 tingkum 2024 gene chu ze kepaîkeu zie 12 tingkum 2024, 20 July to 12 August 2024 lungge peiwang kam ra nang lei ze sa lei. Zeme Music Organisation, ZMO ne sa ze online audition chu rabe hi ze kepaîkeu zie 16 gene chu ze kepaîkeu zie 30, 16 August to 30 August 2024 kechang tatkeu gu lei kecheu lei. Chagume aipau deu ge pelam pelane chîmi ganeime âne organisers ramme du pakangge peibe number ge helam gai dau de lei. Zeliangrong Youth Organisation Nagaland, ZYON ne kusaritki ge mâtatewme government official nai lesiki ge keteibepeu ramme teachers penui gu mita mengeu tew rabe ta ramme ning tinggeu makme bau du chî ra rangtu gai ze kecheu se lau ze rang gai de lei. ZYON ne sa ze penui dage complaint misongga ze wangchang gai ze penui ne kusaritki ge mâtatewme bau official nai lesiki ge keteibepeu ramme penui gu tew rabe ta ramme gene tinggeu makbe ngau lu, seu lu, chî lu, saki chang ze bam de lei. Airamme ze peram pezatme hangge dichu ntu sube mpui misongga zugeu ze bam de lei kecheu lei. ZYON ne saketing mi gai rai ze official hangsame âne penui gu office ge bam ra civil society organisation ne kiam ze kiam bam bei se du office ge wangchang gai ze bam gai zat mak lei kecheu lei. Zai government school ge keteibepeu ramme ne penui kelei ge keteibepeu hang buimakme unqualified kau du rangkâng henim pei ze teilung ze bambe lesiname ningching ketaibe mpui tewnsiakeu de lei ze ZYON ne sa lei. Zeliangrong Youth Organisation Nagaland, ZYON ne rangchi chiak kai ze penui ne agumbe katelambe official nai teacher du action perenchibe lugut ku lei ze chî ra rangtu gai ze ledei gai de lei. Chagume official penui tew rabe ta ramme tinggeu makme dui penui runne pechuk perit lu gu lei zai anui local pedei na ramme chagume agume official kesia leibe chika ze bainkim ze heba guak ze tâtew nsame dui official nai penui ne perit lu ze pesi hingdui luigum ze action lugut ku lei ze ledei gai de lei. Zeliangrong Youth Organisation Nagaland, ZYON ne sa ze aipau sam kela leisi ze nalangbe warning de lei zai aipau sam kela leisi official nai teachers ramme ne ningchuk duk gai ze lu gai ra num gai de lei ze sa lei. ZYON ne sa ze penui ne surprise check lokat ne lup ze ningdau makbe gene lesiki nune kusaritki pie kedesibe tâtew wang gu lei, pelam âne anui gu society teintu su ra hang ziegene nang daseu kecheu lei. Surprise check wangbe hige official nai lesiki ge keteibepeu ramme penui bam ge bam mak tina nzai mak lu sui ze action lugut ku lei ze ZYON ne sa lei. Doctors reheu tewchime dui ne sa ze penui ne kelube lungge Chandipura virus nrabe tak peupat ze aipau herari tu teleu rabe tak kanrame dagene luilung pie ze nchat la lei kecheu lei. Chandipura virus herarit ne Gujarat ge henapoine mina hang seruk nra ze chai di lei zai henapoine mina hang 12 nra ze la ri lei ze sa lei. Reheu tewchime dui ne sa ze aipau herarit daigum ze nra chu mei zai aipau herarit tu teleu mi rabe tak peupatbe ne henapoine aipau herarit gene nra ze chaibe prevent kantingbe chang gu lei ze sa lei. Gujarat Health Minister Rushikesh Patel ne marasam pau gabe luigum ze Chandipura virus hangge num kansiabe gene henapoine mina hang seruk tingnai mipui mengeu lung gene chai de lei zai aipau herarit gene nrame case ngkeu hang ze la lei, Gujarat gene sekui, Rajasthan gene kena zai Madhya Pradesh gene akat. Zai aipau herarit gene ’nrame henapoine mina hang 12 du Gujarat reuki gene teleutat che la lei zaine sample 12 pie keda ra National Institute of Virology Pune me aipau herarit lam pie kedesi ra lang gai ne lei ze sa lei. Assam sorkari ne danai ’ndikeu zie 16 dam mai ge Tata Group hangge mega semiconductor plant teleu su ra hang kedei bam Morigaon ge pemi pei lu ze kantew ra lease agreement hangge pei gai de lei. Kedei bam pemi pei lu ze kantew ra lease agreement Assam sorkari ne Tata Group hangge pei gaibe kedei ze 517.27 bighas Tata Group hangge tingkum 60 riâ teilung ra hang pei gai de lei. Marasam paume ne sa ze aipau mega semiconductor plant ze tingkum 2026 kum ge teleu leupat ze tingnai mipui ’nsangne 48 million chip merokibe teleupat ze Assam dei gu heluibaume mina 16,000 hangge hetabam peibe chang gu lei kacheu lei. Aipau mega semiconductor plant teleube ge rangkâng pelane tew ze crore 27,000 gut ku lei zai aipau plant ne India pedeiname hangge tâtew gai rabe ze automotive, electric vehicle, consumer electronics, telecom nai mobile phone ge tâtew gai gu lei zai aipau mega semiconductor plant kai rabe bam ze Jagiroad, Morigaon District, Assam ge lingpat kai gu lei kacheu lei. Bangladesh dei ge lesiname nai sokri du paulia ze support tewme bau ’ngkai mak ze mâ pethâu makbe gene herensi ze tew kansiabe pepe gene mina hang 6 chai de lei zai mina haî sime kazam la lei kacheu lei. Lesiname bau ne sokri du penui rata ze protest tewbe ze Bangladesh dei lungzeu ne tewbe kedei kat chang ra tingkum 1971, 1971 ge hereitew ze chai dime kelak leine hangge sokri gu mata bam 30% reservation pei ra de lei ze quota reserve tew gaibe lu gai lak ze ’ndikeu peraibe teni kakge lesiname bau ne protest tew chu de lei. Lesiname bau ne Bangladesh sokri du ki kanrui ze kiebe ze sokri gu mata bam âne merit based appointment hetu ngaubuibe nune tewchime lesina ramme hangge pebau ruage mina kachibe lugutme ruage pei ra kau lei kane tingtie gu pedau yibe pi lu ze peidau lak lei ze protest tew de lei. Chige ’ndikeu zie 15 nai ’ndikeu zie 16 mai ge sokri du tei'nsap ze paulia ze support tewme bau ne lesiname bau protest tew ze bambe dau lak lei ze ’nggigutbe gene mâ pethâu makbe gene herensi ze tew kansiabe pat ze kekat ze ’nggi pat ze police ne ’nteumena du control tinggîm lu ra hangge tear gas nai rubber bullet misongga kapai de lei kane lesiname bau protest tew ze rail gari tiebe ’mpuiki nai gari ’mpuiki ramme ge bam nam ni ze gari ramme ngai dau lak ze bam de lei. Aipau deu ge Bangladesh opposition party Bangladesh Nationalist Party ne lesiname bau du tei'nsap ze pauliabe tew ze zinai ’ndikeu zie 17 sum mai ge rally tatkeu gai de lei. Saikhom Mirabai Chanu ne Paris Olympic 2024 ge Women Weightlifting mipui nung mâ ritbe kesui helitbe ’ntha ge ’ntha gu lei ze sa lei. Mirabai Chanu ne sa ze pa ne India dei hangge Olympic medal ngampat rai ra hangge ’nran gai gu lei ze kacheu lei. Anui haimena ne chi gai ra yi lei Paris Olympic 2024 ze ’ndikeu zie 26 tingkum 2024 rimai ge ’ntha chu ra lepat kai gu de lei. Nagaland dei ge Urban Local Body Election tettibe ’ncheukeu tingkum 2024 ge tatkeu lube chang BJP nai NDPP kak ge kaimakbe misongga patbe hige Nagaland Minister nai senior BJP leader Temjen Imna Along ne sa ze People Democratic Alliance kiangna Nagaland dei ge desi yi hege tenai ze peranchi ze la lei kacheu lei. Bharatiya Janata Party, BJP State Executive Meeting, IMC Hall, Dimapur ge tatkeube hige Nagaland Minister Temjen Imna Along ne marasam paume nai kekat ze hezu ngau ze maneu ze kampaube hige sa ze People Democratic Alliance, Nagaland Sokri Alliance kena National Democratic Progressive Party nai BJP kakge desi tingti gum ze peranchi la lei ze sa lei. Pi gai zangking ganime leine du to de lei, a zi ne lungtapenme namai gu Marasam News Chuna Times aigene lua gai de lei.